Плов. 350 грамм ямаршье татаһан мяхан, 400 грамм түхэреэн сагаан будаа, хоёр-гурбан морхооб, нэгэ-хоёр һонгино, ургамалай тоһон, амта оруулдаг нэмэлтэ, дабһан. Плов яажа бэлдэхэб? Морхооб, һонгино жэжээр хэршээд, һайса халаанхай тоһотой сковорода руу амяарынь хэжэ, удаан гал дээрэ худхажа, бэлэн болоторынь шараха. Һүүлээрнь хоёр томо халбага томадай паста нэмэхэ. Морхооб, һонгино хоёртоо татанхай мяхаяа нэмэжэ, һайса худхаад, 3-5 минутын турша соо шараха. Сагаан будаа сэбэр болотор угаагаад, хатаагаад, шарагдажа байһан сковорода соо эдеэнтэй холёод, дабһа, специ нэмээд, худхаад, 5 минута шараха. Нэгэ-хоёр хурга дээшэ болохо бусалһан уһа нэмээд, хабхагаар хаагаад, 20-30 минута туршада удаан гал дээрэ шанаха. Бэлэн болоһон плов худхаад, столдо табиха. Амтатай плов эдигты.